Approuvez ma faiblesse et souffrez ma douleur. Elle n'est que trop juste en un si grand malheur. Si près de voir sur soi fondre de tels orages, l'ébranlement sied bien au plus ferme courage, et l'esprit le plus mal et le moins abattu ne saurait sans désordre exercer sa vertu. Quoique le mien s'étonne à ces rudes alarmes, le trouble de mon cœur ne peut rien sur mes larmes. Et parmi les soupirs qu'il pousse vers les cieux, ma constance, du moins, règne encore sur mes yeux. Quand on arrête là les déplaisirs d'une âme, si l'on fait moins qu'un homme, on fait plus qu'une femme. Commander à ses pleurs en cette extrémité, c'est montrer pour le sexe assez de fermeté. C'en est peut-être assez pour une âme commune qui du moindre péril se fait une infortune. Mais de cette faiblesse un grand cœur est honteux. Il ose espérer tout dans un succès douteux. Les deux camps sont rangés au pied de nos murailles. Mais Rome ignore encore comment on perd des batailles. Loin de trembler pour elle, il lui faut applaudir. Puisqu'elle va combattre, elle va s'agrandir. Bannissez, bannissez une frayeur si vaine, et concevez des vœux dignes d'une romaine. Je suis romaine, hélas, puisqu'Horace est romain. J'en ai reçu le titre en recevant sa main. Mais ce nœud me tiendrait en esclave enchaîné s'il m'empêchait de voir en quel lieu je suis né. Albe, où j'ai commencé de respirer le jour. Albe, mon cher pays et mon premier amour, lorsqu'entre nous et toi je vois la guerre ouverte, je crains notre victoire autant que notre perte. Rome, si tu te plains que c'est là te trahir, fais-toi des ennemis que je puisse haïr. Quand je vois de tes murs leur armée et la nôtre, mes trois frères dans l'une et mon mari dans l'autre, puis-je former des vœux et sans impiété importuner le ciel pour ta félicité? Je sais que ton état, encore en sa naissance, ne saurait sans la guerre affermir sa puissance. Je sais qu'il doit s'accroître, et que tes grands destins ne le borneront pas chez les peuples latins, que les dieux t'ont promis l'empire de la terre, et que tu n'en peux voir l'effet que par la guerre. Bien loin de m'opposer à cette noble ardeur qui suit l'arrêt des dieux et court à ta grandeur, je voudrais déjà voir tes troupes couronnées d'un pas victorieux franchir les Pyrénées. Va jusqu'en Lorient pousser tes bataillons, va sur les bords du Rhin planter tes pavillons, fais trembler sous tes pas les colonnes d'Hercule, mais respecte une ville à qui tu dois Romule ingrate. Souviens-toi que du sang de ces rois, tu tiens ton nom, tes murs et tes premières lois. Albe est ton origine. Arrête et considère que tu portes le fer dans le sein de ta mère. Tourne ailleurs les efforts de tes bras triomphants. Sa joie éclatera dans l'heure de ses enfants, et se laissant ravir à l'amour maternel, ses vœux seront pour toi, si tu n'es plus contre elle. Ce discours me surprend, vu que depuis le temps qu'on a contre son peuple armé nos combattants, je vous ai vu pour elle autant d'indifférence que si d'un sang romain vous aviez pris naissance. J'admirais la vertu qui réduisait en vous vos plus chers intérêts à ceux de votre époux, et je vous consolais au milieu de vos plaintes, comme si notre Rome eût fait toutes vos craintes. Tant qu'on ne s'est choqué qu'en de légers combats, trop faibles pour jeter un des partis à bas, tant qu'un espoir de paix a pu flatter ma peine, oui, j'ai fait vanité d'être toute romaine. Si j'ai vu Rome heureuse avec quelques regrets, soudain j'ai condamné ce mouvement secret. Et si j'ai ressenti dans ces destins contraires quelque maligne joie en faveur de mes frères, soudain, pour l'étouffer rappelant ma raison, j'ai pleuré quand la gloire entrait dans leur maison. Mais aujourd'hui, qu'il faut que l'une ou l'autre tombe, qu'Albe devienne esclave ou que Rome succombe, et qu'après la bataille il ne demeure plus ni d'obstacle au vainqueur, ni d'espoir au vaincu. J'aurais pour mon pays une cruelle haine si je pouvais encore être toute romaine, et si je demandais votre triomphe aux dieux, au prix
Sample complete. Ready to continue?